macam urang kembar nah. Baju sama, selawar sama, jilbab sama, segala macam sama. Bedanya sebuting aja. Bini ulun katuju lawan boneka, anak ulun katuju lawan kipas, itu aja bedanya. Cuma sakit hatinya, baisi bini anum lawan anak anum ni bila bajalan juga, jakanya lah, oh, jar, keluarga harmonis lah, mana ada kata itu. Jadi kada, kaya mana, pian mambawa. Daripada galau, mundur urang sugih, mundur urang potongan kan, kada potongan. Aduh, kurang baju. Untung itu kada penting dapat, penting jodohnya. Anggap batu lah. Kalau batu, waktu musim batu kada kawa batu bahantangan. Batu marin aja payu. Unjun siapa bisa unjun nang kaya ini? Unjun berangkat, nang kaya ini kan. Nang kaya itu deh, unjun mania. Urang maunjun itu ada syaratnya. Coba bilang ini, unjun udah pada syaratnya. Sebelum turun, ya, itu tolong cengangi arah bini guring. Cengangi sebelum turun. Bila bini guring arah ka kanan, itu mainggut tangan kanan lawan tangan kiri, dibalik. Bila guringnya mahadap ka kiri atau ka kiwa, mahadapnya lawan tangan kanan. Bila inya batiharap, maingutnya dua belah tangan. Bila inya batalantang, parai mundur. Nah, kemudian, iwak wahini pintar. Judulnya pintar. Awaknya kadada, errornya kadada. Kenapa jadi kadada? Mun ulun kan nyata-nyata main di gedung megang situ. Jangan main di sungai. Nah, pernah kan si padahal nelonnya tali rafia. Awaknya cukup baju bapulasnya. Umpannya limbah nasi. Berataan nyambar iwak, bingung unjunan nang lain, rupanya penasaran lawan bini ulun. Gamat, ulun menyalam aja. Di kawat itu ada kertas dilipat, dibuka bertulisan, tulisannya apa nah? Bahagia. Kami anak. Nang kedua, rupanya iwak itu pintar jua. Padahal apa tulisan bahagia, langsung bantuan, langsung aja mengisi nang terakhir. Di bawah kawat tu ada jua tulisan, sekat aja ulun melihat. Mulai. Daripada bingung-bingung, baik bulik, baik maunjuni bini. Urang sugih, tulak unjunan aja, nah, pakai mobil. Jangan memandang odong-odong lah. Jangan dibahas. Mobil satu-satunya. Di pemandungan aja lewat mobil ini. Medium polo. Rajaki. Ambil medium polo. Umur. Jodoh. Kada bebau. Mun bebau, asam. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah, umur 50 lewat sebulan, Jamran Tahir meninggal karena akibat memicik jerawat. Memicik jerawat keasikan di muka rumah, tarus ka pinggir jalan, dihantam oleh dump truck. Maafi ulun lah, kaka lah. Ulun ini manusia biasa jua, kaka ai, nang bisa haus, bisa lapar, bisa kapanasan, bisa kadinginan. Nang terakhir tadi ulun nang kada tahan, kaka ai. Apalagi wahini musim lagi banar di Tangguh. Ojor talah belah. Hati ulun pun turut belah. Ada urang malamar ulun, ka ai. Urangnya sugih pada pian. Urangnya bungas pada pian. Urangnya gagah pada pian lawan anum. 15 tahun bedanya lawan ulun. Mun wahini ulun 35 tahun. 35 kurang 15 artinya 25. Ibarat kerupuk lagi hapuk. Mun pian wayah kadada kaya dipa ulun timang. Kadang ulun bingung, muhanya kada mirip lawan muha pian. Ulun kusut-kusut, ulun kacak-kacak, bayangkan pian 3 bulan 10 hari masih indah. Aduh, kaya ini pang masih janda. Kada kawa ai kalah. Amun ulun kawin kena ai, mudahan kita batamuan di surga, ulun lawan laki ulun, pian lawan bidadari. Relakanlah ai istri pian nang bangaran Nilam Sari. Banyak tilam dicari. Urang sugih. Leha. Leha nak. Leha lah. Lalu ikam nak ai. Dingarani Siti Juleha maka dipanggal kiau leha. Cucuk. Nang lempeng hangit. Leha lempeng hangit. Apa maaf pian miau-miau? Ulun ini main lagi asik di dalam, hanya pian jua kalau ulun suatu saat akan menjadi seorang mahasiswi. Kena begawi menjadi seorang wanita karir. Ulun yang belajar, kita bergembira main. Ulun sudah kuliah di Onglang. Main Onglang, main Onglang. Di Fakultas Hukum main jurusan hukum karma. Ada apa, Mak? Memangnya ulun, ya Allah, ya Rasulullah, nyawa lah, leha. Hari ini unda handak minta persetujuan nyawa. Intinya, umamu ni handak kawin, nak ai. Apa? Kawin. Amun pian handak kawin, Mak ai, ulun handak jua kawin. Nyawa lah. Kuitan dulu. Amun ulun, Mak ai, jaka kawin ni nyaman, tahu dahulu pada pian. Pokoknya, Mak ai, hari ini calon pacar ulun. Tapi kami kada bapacaran, ulun urang tahu di agama, Mak ai. Kami hanya, apa ngarannya tu, istilah bapacaran tu apa, Om? Taaruf. Nyambatnya tu harus pakai hidung, taaruf. Jadi, hari ini jua handak datang, kanapa maka sama nah? Calon abah ikam hari ini jua datang, kalau itu kita hadapi. Pinanya mobil datang nah. Nah. Itu apa? Itu orangnya. Itu apa? Itu paling calon, calon laki ulun. Itu calon lah, abah ikam. Kalau dua beranak. Singkat kisah. Karena peristiwa wayang. Nyaman lah. Eh, si Baung. Nyaman bila wani masuk ke rumah urang bajajak. Nyaman bila wani masuk ke rumah urang balincai. Nyaman bila masuk ke rumah urang bakuracak. Nang ngaran binian lamah. Kurang. Sedih. Bilang saya lawan Siti Julihanya di sini. Ya Allah, ya Rasulullah. Dua beranak. Gagal lah misi unda maambil harta. Kacau kalau kayak ini nah. Galau. Aduh, kayak ini. Innalillahi. Rupanya si baung tadi jantungan, meninggal bertiga. Kenapa inya ulun matiakan? Supaya kisahnya kada berisiko. Artinya manusia itu pertama jangan serakah. Ya. Nang kedua, nang anum menyayangi nang tuha, nang tuha menyayangi nang anum. Ini lawas sudah teorinya, prakteknya ngalih banar. Jangan banyak padaan. Jadi ulun kada menyinggung siapa-siapa, bukannya Jabran Tahir mewakili lalakian itu kada baik, sombong, bukannya Nilam Sari itu meninggalkan kesetiaan, imbah itu jua si baung